Assalomu alaykum. Машина KG kanalının көрүүчүлөрү жана подписчиктер. Бүгүн 21 январ. Ош Жапалак автоунаа базарынан көрсөтүүбүздү улантабыз. Mercedes-Benz Gelenwagen 1992 жыл, объемы 2.9, басы $12.000. İşlerini açık göstereyim. Mercedes-Benz Gelenwagen 2001 жыл, объем 5, автомат экен. Басы $27.000. Бул ички салону, мультируль, дисплей, кожаный салон, ичи таза. Сабвуфер дагы бар экен. Mercedes-Benz Vito 2006 жыл, автомат. Басы $16.000. Subaru Legacy 2005 жыл, объем 2. Басы $4.700. Honda CR-V 2 2002 жыл, объем 2. Басы $7.500. Lexus RX 300 2002 жыл, объемы 3, басы $8.300. Honda Edix 2004 жыл, объем 2, басы $5.800. Honda Accord 2006 жыл, объем 2.4, басы $6.800. Honda Tornado 2002 жыл, объемы 1.8. Басы $4.400. Honda Fit 2004, объемы 1.5. Басы $300.000. Honda Fit 2003, объемы 1.3. Басы $250.000. Honda Civic 2004
2006 жыл, объемы 1.8. Бағасы $5500. Toyota Windom. Жылы 2003, объемы 3. Бағасы $6500. Toyota Wish. 2003 жыл, 1.8 объем. Бағасы $370.000. Mercedes-Benz C-класс 1998 жыл, объемы 2, бағасы $3000. Honda Odyssey 2003 жыл, объемы 2-3, бағасы $300.000. Toyota Avensis, кузов универсал 2004 жыл, объемы 1.8, бағасы $380.000. Mercedes-Benz поддержка, жылы 1991, пробеги 190.000 кен, бағасы $150.000. Объемы 2-3. Opel Astra 2001 жыл, объемы 1.7, бағасы $170.000.